Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитрӗ. Ҫак сумлӑ куна Шупашкарта чаплӑ концерт программипе уявларӗҫ. Филармонин пысӑк залӗнче чӑваш халӑхӗн юрри-ташшисене кӑмӑллакансем пуҫтарӑннӑ. Анчах концерт номерӗсене пӑхса киленнисӗр пуҫне вӗсем Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсене ушкӑн 90 ҫул тултарнӑ ятпа саламлама килнӗ. Ахаль куракансемсӗр пуҫне республикӑри паллӑ ҫынсем, культурӑпа искусство ӗҫченӗсем, юрӑ-кӗвӗ критикӗсем, юрӑҫсемпе ташӑҫсем. Чӑваш Ен культура министрӗ концерт пуҫламӑшӗнчех пултаруллӑ ансамбле Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев суннӑ ырӑ салам сӑмахӗсемпе савӑнтарчӗ. Сирӗн ҫак уяв ячӗпе пӗтӗм артистсене, артистсене кӑна мар, коллектив юрӑпа ташӑ ансамблӗн коллективӗ вӑл питӗ пысӑк. Унта ӗҫлекенсене пурне те, унта ӗҫленӗ ветерансене, паян ҫакӑнта залра ларакансене чӑваш кӗвви ҫеммине, юрри-ташшине хисеплекенсене, юратакансене ҫак савӑнӑҫлӑ уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлама ирӗк парсамӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн саламне йышӑнма ыйтрӗ. Сире чунтан юратнине, хисепленине палӑртма ыйтрӗ. Ҫавӑнпа унӑн саламне те йышӑнса илсемӗр. Ансамблӗн илемлӗх ертӳҫи Раҫҫей Федерацийӗн халӑх артисчӗ Юрий Васильев ытларах та саламсем йышӑнчӗ. Унсӑр пуҫне ушкӑнра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑскерсене Хисеп грамотисемпе чысларӗҫ. Балетӑн артисчӗсене Николай Игнатьева Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ тата Наталья Алимовӑна нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ хисеплӗ ятсем парса чысларӗҫ. Куракансем Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсене яланах илемлӗ ташӑ тумӗсемпе курма хӑнӑхнӑ. Кунӗхинче юрӑҫсем, ташӑҫсем тата ушкӑнӑн музыканчӗсем тӗрлӗ тӗслӗ уяв кӗписене тӑхӑннӑ. Хулӑн ҫивӗчсем вырӑнне хӗрарӑмсем чаплӑ йышши прическӑсем туса килнӗ. Вӗсем пурте сцена ҫинчи пукансем ҫине ларса тухса саламсем йышӑнчӗҫ. Залри ҫынсем вӗсене хапӑл туса ура ҫине тӑрсах алӑ ҫупрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулу юбилейлӑ каҫ евӗр иртнӗ пулсан та артистсем куракансене кӳрентермерӗҫ. Кӗске вӑхӑт хушшинче чаплӑ тумсене тӑхӑнса каллех сцена ҫине сюитӑсене кӑтартма пуҫларӗҫ. Юбилей ячӗпе иртекен концертра тӗрлӗ сезонсенчи чи тивӗҫлӗ номерсене кӑтартрӗҫ. Ҫапах ун пек калама та юрамасть. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ кашни сюитӑна хӑйне евӗрлӗ те ҫӳллӗ шайра тума тӑрӑшать. 90 ҫул хушшинче пин-пин юрӑ, пин-пин ташӑ. Чӑваш халӑхӗн сӗм авалтан килнӗ фольклора упраса хӑварса пӗтӗм тӗнчипе сараҫҫӗ. Республикӑра иртекен концертсемсӗр пуҫне ансамбль кашни ҫулах ют ҫӗршывсене тухса тӗрлӗ фестивальсене хутшӑнать. Итали, Испани, Франци, Япони тата ытти тӑрӑхра пурӑнакан халӑх пирӗн артистсене пула чӑвашсен культурипе тата искусствипе паллашса ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ ҫакӑнпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Унӑн илемлӗх ертӳҫи Юрий Васильев тепӗр ҫул ӑҫта тата хӑш фестивале хутшӑнмалли пирки тахҫанах пӗлсе тӑрать. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Андрей Спиридонов, Николай Яковлев, Евгений Анисимов, Расиль Мухаметов.